Bod bod yn haflu 5 dros x plus 6 trydydd isradd x, dargymyddwch dy dros dy x pan mae x yn haflu 8. So be mae hyn yn gofyn i ni i wneud ydy differu. Mwyn differu, mae rhaid ni sicrhau bod bob term yn x i'r pŵer o rhywbeth. Yn edrych ar y term gyntaf, mae rhaid ni gofio bod 5 dros x yr un peth a 5 dros x i'r pŵer o 1. Felly, os ni gymryd yr x i'r pŵer o 1 fyny i'r top, mae hynna yn newid i fod yn 5x i pŵer o -1. Mae 6 trydydd isradd x yr un peth a 6x i pŵer o 3, 1 dros 3. Os ei adael hynna'n funud ac edrych ar yr ochr, mae rhaid ni gyntaf cysidro beth yw'r fformat cyffredinol ar gyfer differu. Os oes gennych chi yn haflu x i pŵer o n, sylwch ar y nodiant differu bod ni'n sgwennu dy dros dx, yna di nodiant differu. Mae'r pŵer yn dod i'r blaen, so mae'r n yn symud i'r blaen, a wedyn da ni'n lleihau'r pŵer gyda 1. So yn lle sgwennu n, da ni rwan yn mynd i sgwennu n tynnu 1. Mae'r pŵer wedi mynd lawr 1. Os da ni fynd nôl i'r cwestiwn, be da ni felly angen wneud ydy dod ar -1 i'r blaen, so -1 llosi fo 5, a wedyn mae'r pŵer yn mynd lawr 1, so mae eisiau tynnu 1 i ffwrdd o'r pŵer, so mae'r pŵer yn mynd yn -2. Yr ail derm, os da ni symud yr treian i'r blaen, mae hynna'n gadael treian llosi fo 6, a wedyn os da ni'n lleihau'r pŵer yn ôl 1, mae 1 treian tynnu 1 yn -2 treian, -2 dros 3. I symleiddio hynna wedyn, os ni'n edrych ar y term gyntaf, mae gennym ni -1 llosi fo 5, sydd yn -5. So mae hynna'n gadael -5x i pŵer o -2. Mae gennym ni wedyn 1 dros 3 llosi fo 6, sydd yn 6 dros 3. A wrth gwrs mae 6 dros 3, 6 rhannu fo 3 yn gwneud 2, so felly fedra i sgwennu plus 2x i pŵer o -2 dros 3. Ond dyna di'r ateb, dyna ydy'r differiad, ond gan bod angen i ni am newid gwerth i fewn, mae o werth cysidro ysgrifennu'r ateb heb pwerau negatif. Felly, be dwi'n mynd i wneud nesaf ydy sgwennu -5x i pŵer o -2, bod -5 dros x i pŵer o 2. A na i wneud yr un peth i'r ail derm, dwi'n mynd i symud yr x i'r gwaelod, so yn hytrach na cael x i pŵer o -2 dros 3, mae gen i rwan 2 dros x i pŵer o 2 dros 3. A mi fedra ni hefyd cofio rheolau fo indexau bod x i pŵer o 2 dros 3 yr un peth ac x i pŵer o 1 dros 3 i gyd di sgwario, a da ni'n gwybod bod x i pŵer o 3 yn golygu trydydd isradd. Felly dyna di'r differiad, a mae hyn yn helpu ni wan gweld os ti'n gwneud synwyr pan da ni'n amnewid gwerth i fewn. Mae o yn deud yn y cwestiwn bod x yn haflu 8. Felly, os mae amnewid x yn haflu 8 mewn i'r differiad, felly be mae hynna'n golygu am bob x da ni'n gweld da ni eisiau newid o i fod yn 8. So, yr term gyntaf, yn lle -5 dros x sgwario, mae gen i -5 dros 8 di sgwario. A wedyn yr ail derm, yn lle'r trydydd isradd x, mae gennym ni trydydd isradd 8. Mi fedrwch chi wrth gwrs rhoi hwn i gyd mewn ar cyfrifiannau, a mi fysa fo'n gweithio allan os da chi'n neud o'n iawn, ond mae o werth cysidro y broses wrth i chi mynd yn eich blaenau i chi feddwl os gynnwch chi ateb synhwyrol ar y diwedd. Felly dwi'n mynd i feddwl am hwn fatha cwestiwn heb cyfrifiannau. 8 di sgwario yn y term gyntaf di 64, so yn lle -5 dros 8 di sgwario, fydda i sgwennu -5 dros 64. Trydydd isradd 8 di 2, so mae hynna'n gadael 2 dros 2 di sgwario, a wedyn 2 di sgwario ydi 4, so 2 dros 4. Os ydyn ni'n gorau neu hwn heb cyfrifiannau, wrth adio neu tynnu ffracsiynau, mi fysa rhaid i'r enwaduron fod yr un peth. Felly beth ni'n gallu gwneud yw llosi'r ail ffracsiwn gyda 16 i'r top a'r gwaelod, a mi fysa hynna yn cyd-fynd gyda'r ffracsiwn gyntaf. So mi fysa hynna wedyn yn rhoi -5 dros 64 plus 32 dros 64, sydd yn rhoi 27 dros 64. Neu ar ffurf digolyn, os ydych chi wedi teipio hyn ar cyfrifiannau, mi fedrwch chi sgwennu dim pwynt 4218775.
Rhan B yn gofyn i ni integru. Darganfyddwch, a mae gennym ni'r symbol integru. Gennym ni 5x i pwerau 3 dros 2 plus 12x i pwerau minus 5 plus 7. Be da chi'n gorfod cofio ydy bod integru ydy'r gweithred gwrthdro o differu. Felly, os da chi'n cofio beth da chi'n newid wneud efo differu, da ni rwan yn mynd i wneud y gwrthdro. Os na i edrych yn gyntaf ar y ffurf cyffredinol, os oes gennych chi x i pwerau n dydw ni, a na be fysa ni'n wneud tro yma ydy cynyddu'r pwer yn ôl 1. So, yn lle n, mi fysa fo rwan yn mynd yn n plus 1. A be fysa ni wedyn wneud i rhannu gyda'r pwer? So, rhannu gyda n plus 1. Ond os mae adael hynna am eiliad a mynd i'r gwaelod ac edrych ar enghreifftiau o differu. Edrych ar un gyntaf, mae gennym ni yn haflu 2x di ciwbio. Rwan, os na i differu 2x di ciwbio, mae hynna'n rhoi 6x di sgwario i ni. So, be mae hynna'n deitha ni ydy, os na ni integru 6x di sgwario, dylai bod yn rhoi 2x di ciwbio i ni. A mae o, so mae hynna'n gwneud synnwyr. Y broblem ydy, os ni edrych ar yr ail enghraifft, mae'r ail enghraifft hefyd yn rhoi differiad o 6x di sgwario ni. A mae'r trydydd hefyd, mae'r trydydd yn rhoi 6x di sgwario. Felly, be mae hynna'n deitha ni ydy, os ni integru 6x di sgwario, mae o'n gallu rhoi ateb o 2x di ciwbio i ni, ond mae o hefyd yn gallu rhoi 2x di ciwbio plus neu minus unrhyw cysonyn. Enghraifft, beth o fod yn minus 7, neu plus 13, neu minus 100 neu rhywbeth. I gynrychioli'r cysonyn yna, felly, be da ni'n neud efo integru ydy rhoi plus c ar y diwedd. Mae hynna'n cynrychioli unrhyw cysonyn fysa di gallu bod yna mewn ffordd. A fel bod chi'n ymwybodol, mae rhannu efo n plus 1, mae rhai pobl yn ysgrifennu hyn sydd yn golygu'r un peth fatha 1 dros n plus 1 di lliosi fo'r x i pwer n plus 1. Felly, jyst bod chi'n ymwybodol o'r ffyrdd gwahanol o ysgrifennu'r integru. Os ni fynd nôl i'r cwestiwn, mae gennym ni 5x i pwer o 3 dros 2. So, fel differu, mae rhaid ni sicrhau bod bob term yn x i'r pwer o rhywbeth. Felly, mae hein yn edrych yn iawn. 5x i pwer o 3 dros 2. So, beth da ni'n mynd i wneud i cynyddu'r pwer yn ôl 1. So, mae eisiau adio 1 i'r pwer. So, mae 3 dros 2 yn mynd yn 5 dros 2. A wedyn, da ni'n rhannu gyda'r pwer honno. So, rhannu gyda 5 dros 2. Os ni'n edrych ar yr ail derm, mae eisiau cynyddu'r pwer yn ôl 1. So, mae minus 5 yn mynd fyny i fod yn minus 4. A wedyn, da ni'n rhannu gyda'r minus 4. Mae gennym ni cysonyn yn fan hyn. Mae gennym ni plus 7. Cofiwch bod unrhyw cysonyn yr un peth efo x i pwer o ddim ar ei hôl am y ffordd. So mae 7 yr un peth a 7x i pwer o ddim, achos bod x i pwer o ddim yn gwneud 1. Os mae cynyddu'r pwer yn ôl 1, mae hynna'n golygu bod mae'r pwer yn mynd yn 1, a wedyn da ni eisiau rhannu gyda'r 1. A da ni wrth gwrs yn cofio rhoi y plus c ar y diwedd. Felly, dyna ydy'r integriad, ond mae disgwyl i chi allu symleiddio hyn hefyd. Felly, os na i fynd nôl i'r term gyntaf, mae gen i 5 rhannu gyda 5 dros 2. Mi fedrwch chi jyst teipio hyn ar eich cyfrifiannell. Ond os na i jyst cysidro hyn heb cyfrifiannell am funud, 5 rhannu efo 5 dros 2, yr un peth a symud yr 2 i'r top. So, mae'n mynd yn 10 dros 5 sydd yn gwneud 2. Ond fel o'n i'n dweud, mi fedrwch chi jyst teipio hynna ar cyfrifiannell. Os fi'n edrych ar rai o derm, mae gennym ni 12 rhannu efo minus 4 sydd yn gwneud minus 3. So, minus 3x i pwer o minus 4. A wedyn mae gennym ni 7 rhannu efo 1. So, 7. So, 7x. A wedyn, da ni'n cofio'r c, plus c ar y diwedd. Felly, dyna'r integriad. Os oes gynnwch chi'r amser, mae o werth gwirio hwn mewn ffordd. Ac os fedra i wirio hyn, be fedra i'n gwneud ydy differu fy ateb a dylwn ni gael bydd yn y cwestiwn fel yr ateb i hwn mewn ffordd. A mi fysa hynna'n sicrhau fy mod yn gywir. So, be dwi'n mynd i wneud ydy jyst sgwennu hyn allan eto, a da ni'n mynd i edrych ar bob term yn ei dro, a da ni'n mynd i differu. Felly, mae'r pwer yma yn dod i'r blaen, so mae'r 5 dros 2 yn dod i'r blaen, so 5 dros 2 lliosi fo 2, a wedyn mae'r pwer yn mynd lawr 1, so mae 5 dros 2 tynnu 1 yn ei 3 dros 2. Yr ail derm, mae'r minus 4 yn dod i'r blaen, so minus 4 lliosi fo 3, a mae'r pwer yn mynd lawr 1 i minus 5. Ac os ni'n ystyried 7x i pwer o 1, mae'r 1 yn dod i'r blaen, 1 lliosi fo 7, a mae'r pwer yn mynd lawr 1 i fod yn ddim. A wedyn differu
unrhyw cysonyn mae hynna'n gwneud dim, so dwi ddim angen rhoi dim byd ar ôl hyn. I symleiddio hynna, mae 5 dros 2 llosgi fo 2 yn gwneud 5, 5x i ffwrdd 3 dros 2. Yr ail derm, mae gennym ni minus 4 llosgi fo 3 sy'n minus 12, ond mi o'n y minus arall yna, so minus 12 yn newid ei fod yn plus 12, x i ffwrdd minus 5, a wedyn mae gennym ni 1 llosgi fo 7 yn ei 7, a mae x i ffwrdd dim yn gwneud 1, felly plus 7 sydd ar ôl. Mae'r ateb sydd gynnau yn cyd-fynd efo'r integru oedd yn y cwestiwn, felly mae hynna'n deithiau bod be da ni wedi gwneud yn felly gwneud synwyr. Cofiwch hefyd tip i chi fan hyn, os da chi, eich bod chi wedi sylwi hyn yn barod, os da chi efo unrhyw cysonyn mewn integriad, yna cofiwch bod integru unrhyw cysonyn, da chi jyst eisiau adu'r x iddo fo. So, enghraifft, integru plus 7 ydy 7x, integru plus 9 di 9x, integru minus 13 di minus 13x. Os da chi'n differu unrhyw cysonyn, cofiwch mae dim ydy'r ateb bob tro. Wrth i weld y cysylltiad efo differu efo rhywbeth arall, os na i bigo ar enghraifft syml cyffredin, yn hafelu x di sgwario, os ni'n cysidro sut mae'r graff yn edrych yn hafelu x di sgwario, da ni'n gwybod bod yn gromlin esmwyth fel hyn. Rwan, pan mae x yn 2, os na i roi pwynt ar y gromlin, os o'n i eisiau gweithio allan gradiant y gromlin ar y pwynt yma, mi fysa rhaid i ni llunio tangiad i'r gromlin, sy'n golygu ni gwneud llinell syth yn cyffwrdd y gromlin ar y pwynt yna. A wedyn, beth sy'n rhaid i ni wneud i gweithio allan gradiant y tangiad? Rwan, yn eich tegau, fysa rhaid i chi amcangyfrifo gradiant y llinell syth yna, ac yn amcangyfrifo achos bod o'n anodd iawn i gael o'n fanwl gywir. Rwan, be fedra ni wneud y wahanol tro yma ydy cysylltu hyn gyda differu. Os na i jyst edrych ar enghreifftiau eraill yn gyntaf, os na i edrych ar x equals 1, yn hafelu 1, a lluniadu tangiad ar y pwynt yna, fedra ni weld bod y gradiant ddim mor serth ar un gyntaf. Pan mae x yn hafelu dim, a gwneud tangiad ar y pwynt yna, fedra ni weld bod y llinell yn llinell gorweddol, sy'n golygu bod y gradiant yn hafelu dim. Rwan, os ei fynd nôl i yn hafelu x i sgwario, rwan, os o'n i differu, mae hyn yn rhoi 2x i ni. Be mae hyn wedi rhoi, mewn ffordd, ydy fformula ar gyfer y gradiant i'r gromlin ar unrhyw pwynt. So, felly, mae hyn wedi rhoi fformula ar gyfer gradiant tangiad ar unrhyw pwynt i'r gromlin. Enghraifft, os o'n i eisiau gwybod y gradiant yn fanwl cywir pan mae x yn hafelu dim, mi fyswn ni'n gallu amcangyfrifo fo wrth trio fy ngorau i lluniadu'r tangiad ar y gromlin, neu fedra ni defnyddio'r differiad. So dwi'n gwybod bod y differiad yn 2x, felly os di x yn hafelu dim, mi fedra ni amnewid hynna i fewn, a dwi'n gweld mae dim ydy'r ateb. So be mae hynna'n deitha ni? Ydy dim ydy gradiant y gromlin pan mae x yn ddim, sydd hefyd felly'n golygu mae dim ydy gradiant y tangiad i'r gromlin pan mae x yn hafelu dim. Yn yr un ffordd, os di x yn 1 a dwi eisiau gwybod beth yw'r gradiant, fedrai amnewid 1 i fewn i'r differiad a mae hynny'n rhoi 2 fel ateb i ni, felly gradiant y gromlin ydy 2 pan mae x yn 1. Un enghraifft arall, x yn hafelu 2, y differiad ydy 4, ac oedden ni'n gweld o'r llinellau cyntaf yna bod y gradiant yn fwy serth pan mae x yn 2, felly mae hynna'n gwneud synwyr, a mae hynny wedi rhoi y gradiant i ni yn gywir. Pan mae x yn -2, fysa ni'n disgwyl gradiant negatif, gan bod yn fyny'r cyfeiriad arall, a mae'r differiad yn rhoi -4 i ni fel ateb. Felly cofiwch bod differu yn rhoi fformula i chi ar gyfer gradiant y gromlin ar unrhyw. Mae'n syniad dda i feddwl amdano pan ydyn yn ddifferu cysonyn, heb ai fod ar ben ei hun neu gyda ffwythiant, mae jyst yn rhoi ni 0. Enghraifft, os oes gennym y yn hafelu x sgwâr plus 3, yna pan ydyn yn differu, cawn 2x plus dim byd. Dydyn ddim fel arfer yn ysgrifennu yr rhan olaf yma. Ond pam ydyn rhoi dim byd i'r graddiant? Wel, y peth yw,
Beth mae hwn yn wir yn dweud wrthom yw pan differwn y yn hafel i x sgwar plus unrhyw beth, mae hyn yn rhoi i ni 2x. Ac un ffordd i feddwl am hyn yw yn raffigol. Os ydyn yn linio graff x sgwar, yn golygu y plus k, ei fod yn cael ei godi i fyny neu i lawr. Yna gallwn ei feddwl fel y yn hafel i f o x plus k. A beth mae'r k yn yr achos yma bob amser yn gwneud yw symud ffwythynd i fyny neu i lawr. I fyny os yn positif ac i lawr os yn negatif. Felly os ydyn yn linio x sgwar ei hun, a dyma ein echelynau, felly yn ddi yw x sgwar. Nawr, os yluniwn y graddiant dwedwn yma, a bydd y graddiant yn edrych fel hynny, a dyna y graddiant ar y pwynt yna. Nawr dwedwn os yn lle hoffwn edrych ar x sgwar plus 3. Beth bydd hwn yn gwneud yw symud yr uchelyn x i lawr i fyna. Felly mae'r pwynt yma nawr yn 3. Ond mae graddiant heb newid, ac os hoffwn edrych ar ddwedwn x sgwar minus 2, yna os yw hwn yw ein uchelyn x, felly mae hyn yr un peth â'r cromlin yn symud i lawr gan 2. Mae'r graddiant ar y pwynt priodol, lle mae'r llinell gwyrdd yn cwrdd â'r cromlin, dal ddim yn newid. Felly nid yw symud i fyny neu i lawr yn newid graddiant y graff ar unrhyw bwynt. Sef pan ddifferw'n cysonyn, oherwydd cynrychiola'r cysonyn symud y graff i fyny neu i lawr, yna nid yw'n cyfrannu unrhyw beth tuag at y graddiant. Cyfeirio y cwestiwn yma at y ffaith bod differu ac integru yn gysylltiedig i ei gilydd. Yn fwy benodol, maent y gwrthwyneb neu wrthdro i ei gilydd. Nawr, gwydwch yn barod rhywbeth amdano hyn, ond wedi ddweud mewn ffordd gwahanol. O wybod amdano cyflymder a phellter a sut maent yn gysylltiedig i ei gilydd. Felly, os oes gennym graff cyflymder amser, yna os oluniwn ef, yna gwydym yn barod caiff y pellter ei rhoi gan yr arwynebedd o dan y graff. Felly hwn, felly dyma'r arwynebedd, felly hwn fydd x, y pellter, a gwydym nawr mae'r Integryn yw yr arwynebedd o dan y graff. Nawr gwydwch yn barod hefyd os oes gennym graff pellter amser. Yna, os hoffech ddarganfod y cyflymder, dwedwn os hoffwn gael y cyflymder yn yr amser yma fan hyn. Felly yn yr amser fan hyn, Yna, byddwn yn olunio y tangiad, a bydd graddiant y tangiad yn rhoi i ni y cyflymder. Nawr, graddiant y tangiad yw graddiant cromlin yn y pwynt yna. Felly dweda hyn wrthym fod dx dt sy'n dweud wrthom y graddiant mewn pwynt yw y cyflymder. Felly yw hwn gallwn weld fod o leiaf yn y sefyllfa yma fod y differiad a'r Integryn yn mynd mewn cyfeiriadau gwrthwynebol. Os ydyn nhw'n fynd o x i gael v, byddwn yn differu. Ond os ydyn nhw'n fynd o v i gael x, byddwn yn integru. Nawr, mae hyn yn awgrymiad da ei bod yn wrthwynebol i ei gilydd, ond dydyn dal ddim yn gwybod yn sicr ei fod yn wir. Beth gallwn nawr edrych ar yw edrych ar arwynebedd o dan cromlin. Gawn ni weld os allwn gael unrhyw beth o hwn. Dwedwn os hoffwn edrych ar yr arwynebedd o cromlin yma o fan hyn hyd at fan hyn.
Yna, os byddwch yn cynyddu'r arwynebedd yma gan tymud bach, felly byddai jyst yn ychwanegu llinell arall, a bydd hwn yn sleisen bach. Felly dynoda y delta bach, fel rhywbeth bach. Mae'n maint bach o arwynebedd wedi cael ei ychwanegu. Nawr, os ydyn yn gosod mae hwn yw gwerth x, a rydym dim ond yn ychwanegu tymud bach, felly lled y sleisen yma yw delta x. Gallen hefyd ddweud ei uchder, felly bydd yr uchder yn y, ac yna bydd hwnna yn cael ei newid bach yn y. Felly cawn y plus delta y. Felly beth yw arwynebedd y delta a bach yma? Felly yn fras, delta a yw lled y petrial yma, sef delta x, wedi ei lluosi gan ei uchder, sef yn fras y. Os ydyn yna yn rannu â delta x, felly ei newid rownd, cawn bod y yn fras yn hafal i delta a dros delta x. A wedyn, fel gwnaethon pan ddifferwn o egwyddorion sylfaenol, rydym yn gallu cymryd terfan o hyn. Y terfan wrth i delta x tueddu at 0. Ar ôl hynny ni bod dy a, wel, ro hwn i ni dy a dx. Felly beth gwyddom y nawr? Wel, gwyddom beth golygwn gan yr Integryn o'r ffwythiant y yw ei fod yn hafal i a. Ond gwyddom hefyd fod dy a dx yn hafal i y. A felly, fel o'r blaen, gallwn ddweud fod os hoffwn fynd o a i ffwythiant, yna differwn, ac os hoffwn fynd o'r ffwythiant i a yr arwynebedd, rydyn yn integru. Felly, nid yw hyn yn prawf i'r fanylder llawn, ma'n o leiaf yn dangos i ni ei fod yn resymol i weithio ar hyd y syniad fod differu ac integru yn wrthwynebol i'w gilydd.